Na mi xeweta kun'wana na kun'wana laha mi nga kona. Laha ni ri Choco Number Channel, eka Choco Number Channel laha hi nga ta subscribe kun'wana na kun'wana laha mi nga ta mi ri kona. Okay, hi lava ku vulavula hi Makhadzi muyimbi wa Venda. Makhadzi i sesi loyi a nga kula ku hlupheka kusuka endzhaku. Sesi loyi a koka xipikara a chaya music a nga nyumi vanhu exikarhi ka vanhu. Loko a va ta vona Makhadzi a vuya hi ti-Friday a mbele uniform a kha a suka xikolweni kambe a swi kota ku yini a suka a ya ku cineni laha ku nga tala vanhu a mbele uniform black and white. Makhadzi a nga nyumi, Makhadzi u hluphekile ngopfu kusuka ndzhaku kambe hakunene ku hlupheka swa tlharihisa. Langutani Makhadzi namuntlha u le kwihi hi mhaka ku a nga tinyumi a nga titsetseleli. Langutani u base njhani mi languta kusuka ndzhaku mi languta namuntlha mabaselo ma yena swa tikomba ku yini ku hlupheka swi hindzile eka yena. Swi nga va swi sale swintsanana mara ku hlupheka a swa ha fani na khale. Makhadzi u le ku ningiseni ka misava hi tinsimu ta yena mani na mani u le ku cineni mani na mani wa titsakela mani na mani wa n'wi rhandza eka ti-social media kumbe eka swiyenge swa mabulu n'wana na n'wana i le ku rhandzeni Makhadzi. Makhadzi i munhu loyi a hlayisaka ndyangu wa ka vona hi tinyiko ta yena leti a nga ku ti endleni a nga phikizani na munhu Makhadzi eka tinsimu ta yena kusuka endzhaku a cina vamatiko va navela. Hambi a ri yexe Makhadzi a swi kota ku cina kumbe wa swi kota ku cina tinsimu za ti hela a nga nyumi munhu kambe hi ku yini wa swi kota ku tsakisa vanhu. Sesi loyi Makhadzi wa ringeta swilo swin'wana na swin'wanyana evuton'wini a hi n'wansati wo i ta tshama hi mavoko u dyondzile sesi loyi swin'wana swa yena loko hi la ta tiva information ya yena nghenani ka Choco Number Channel mi subscribe mi ta vona swo tala hi mina.